Hurian na hinahulongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Pinasaha ma tabi tusudehita ruas ni huria na marminggu di bagas joro ni Tuhan ta di tikyon. Naksongoni na marminggu di bagas tabi melalui live streaming. Mengaradi mahita tapuji Tuhan ta marede sian bukwede nomor 10 ayat sada 1 tulu dia tulu jongjok kita non. Puji pasanganku, abang perdenggan masa, ai jadian mudo, sude akan masa, ditopang nang sonang di rohamu arian rohot borngimpe di sarihon rohamu nang di gonggoman di natigor nasi tongdoi pinuji baharu Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di perbadia na tumapalangit dohot tanoon amin. Marolopolop tu debata maho ale sadok tanoon edehok kamu ma hamuliaon ni guarna marmulia baik kamu puji-pujianna dok kamu madok debata tung nasokal do akka pabahenamu binahen ni hinatibul ni gogom ikum marsobatuho akka musum. Haleluya. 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 Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata, suruh matod di perbadia tu rohanami, asa tarapul situtu rohanami marhite-hite haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda hapursiaon nami marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa toktong huingot tami, nahehe dohami muse siyan namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe siyan namate. Amin. Johon Yesus Rasune amun alojai uton gudohamu tuhasonangani amu sure Yesus roh atong sodum tarabat homar lojoma tu Yesus roh say golok pakokop nai malu tangiho kamuma pati ni debata ima sian patik perjolo sahat tu patik paupaton patik perjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatatta dang jadi merakup ahu bainommu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jalan dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang gotong gabe si sobbaon manang siuluan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna ay hona na dosugut akka na marsineang di goarna patik paupaton ingot tamuma pabadiahon ari minggui di naonomari maulahamu nasa siulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradia dan ni Jahoba debatamdoi ndang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe na magebati hutam
Ai dinonomari do ditoppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di bahenido ubain na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai, jala di perbadiai. Atong rak mahita mangidugugu siat Tuhata. Ale Tuhan de bata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Tatopo tima dosata tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugu na suhatu dosan para sirohami dahami nadangulon naro dohami tujulum manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahatot dohami tubuh jaladang adong hapursiaon nami di bagasan rohanami hian. Saluhu dohami manibil sian akka dalammu, macai gudang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan, ala ni denggan ni basam, dohot asi ni roham, sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami, say ingot mahami hobar tuasi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu ali Tuhan Yesus marpamuati ma roham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabigima hatabaga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Ro mahamutuahu asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jahoba. Tuksura rarado sa muna songon abit bunga dapdap botardo bahenokku songon itak nang perara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Sotung ditulak rohami panjowon itu hatai isi doha ngoluani sadarion mata kubi sadarion paujungi sadarion paujungi sadarion sarposana sumalinho dijakon Yesus donako didokoko ihuton ma sadarion mangoluho sadarion paujungi sadarion paujungi sadarion
tajahama hatani debata turpu epistel di minggu sadayon ima na tersurat di Joshua sada memukasian ayat 5 1 ayat 8 tajahama marsorin ayat 5 dang adong manang ise na manahan jongjong di jolom saliliko mangulu songon padonganiku di si Musa donganakku ho daktagamon pasobokku manang tadikunokku ho Pirma todim jala marsi hohot ay ikokodo marbagi tanoon bain partalian ni bangsoon nahuarihon tu opu nasida lehanokku tu nasida asal pir todim jala marsi hohot situtu mangaradoti dohot patupahon hobar tu sude patik akka natinunahon ni si Musa naposokki tuho ngunang manipbil ho siani tu siamun manang tuha birang asa marmulia ho manang dopak dia ho mangalakka unang meret bukuni pati usian pamanganmu saya pikir-pikirin ma yarian dohot korngin asa diraruti ho jala di patu paho hobar tu sude natar surat di bagasani asa marut ho diaka dalammu jala marmulia paru launmu ido sahatna mertua do akka natu mangihon hatani debata jala nau peopsa amin Rohaku tu Tuhan Yesus sudah ngelukun di Tuhan Yesus dihutonoku do Tuhan Yesus daloloan suburute sayukun dalhon apot idion silang ni Kristus mahura poto sayukun dalhon apot idion daloloan suburute taha tidakon maha porsiatai songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tumopalangit dotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai iman itumud si Maria na gabe-gabe siya tondi perbadia adorang sobuhan ido tuhatta na tumanu bernit di pangumuan silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua turu dung ditanom na mula mengulu di hari patuluhon na manay tu surgo lauru tu siamun ni debata Jahoba amanay tisime ibana pe mamula so tanoon manguhumi halan na mangulu dot na mate au porsea ditondi perbadia jala adong sadahuria nabadia huria topan na Kristen akan nabadia do dasani dosa do datai naman do mula manguluso daing ha nong mate do dengan nasora suda amin tabigema titing namasa di huriatta Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sudena. Tabigema titing namasa di minggu ta sadarion Minggu tanggal 25 April 2021. Na parjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu jubilate marulupulup ma tude bata sadok tanoon. Topik Minggu mangului parsuruan ituhani. Napaduahon titing namaragam sada PA Ina Maria. Di hari Senin tanggal 26 April 2021 di Patupado pendalaman Alkitab Ina Maria
masuk pukul 10.07 maringanan di gereja. 2. Paborhaton pensiun dohot paujakonon ni Bibelfro HKBP Tangerang Kota. Di hari Minggu tanggal 2 Mei 2021 di permingguan pukul siawip di Patupado acara paborhato pensiun Sian Huriaon Bibelfro Sentiria Borusitorus dohot pangujakonon ni Bibelfro Bertauli Boru Hutauruk Marhobas di HKBP Tangerang Kota dohot Bibelfro Pasca Boru Situmorang Marhobas di Parmingguon Jayanti niuluon ni Pareses HKBP Distrik 21 Banten Padita Juniaster Hutauruk STH. Hopartusi di pasada do Parmingguon pukul 8.30 dohot pukul 10 sadawip masuk pukul siawip. Parmingguon tanggal 2 Mei di Patupa Tolu Hali Ima pukul 6 wip bahasa Batak pukul siawip bahasa Batak pukul 10 wip bahasa Indonesia. Tolu paborhaton dohot pangojakonon uluan huria HKBP Immanuel Metro Permata. Sadarion Minggu tanggal 25 April 2021 pukul siawip di Patupado paborhaton Padita Agus Siagian SSI Marhobas tu kantor pusat HKBP dohot pangujakonon Padita Valian Tapubolon STH gabe uluan huria di HKBP Immanuel Metro Permata nani uluhon ni Preses HKBP Distrik 21 Banten Padita Juniaster Hutauruk STH. 4. Pertangyangan bulanan seksi Paropuan di hari Senin tanggal 26 April 2021 di Patupado pertangyangan bulanan seksi Paropuan masuk pukul 10 wib maringanan di gereja. Pinabotohon matusude parhaladoina Paropuan ganupuik pungwanina Hanna pungwanina Jumat dohot pungwanina Maria asa maddohoti partangyangani nama kobasi di partangani ima wik 2 jalan apatu pasnek ima sian wik 5 dohot wik onom. 5. Manabaitiki ni parmingguon mamuka hari Minggu tanggal sia Mei 2021 patupautama 5 hali parmingguon di gerejaon songonon ma parsagini parminggonna parmingguon subuh pukul 6 wib parmingguon manugot pukul 8.30 wib parmingguon Arian pukul 10 sadawib parmingguon Botari pukul 10 wib dohot parmingguon Bodari pukul 10.30 wib. Onom partangyangan wik mingguon di Patupa di hari Selasa Rabu dohot Kamis maringanan di gereja masuk pukul 10 siawib. Hari Selasa tanggal 27 April 2021 ima wik 20 wik 22 wik 25 wik 27 dot wik 30 namar jamita Amang Padita Budianto Silitonga. Hari Rabu tanggal 20 April 2021 ima wik 15 wik 16 wik 20 sada wik 20 wik 24 wik 26 dot wik 20 sia nama kobasi marjamita Inang Padita Romauli Siahan. Kamis 20 April 2021 ima wik 5 wik 8 wik 10 wik 12 wik 10 wik 10 sia dot wik 20 nama kobasi marjamita ima Inang Sinteria Boru Sitorus. 7 ruas Natabba sadarion Minggu tanggal 25 April 2021 nunga gabe ruas ni HKBP Tangerang Kota ima sada keluarga Niamata Fajar Ridwan Siahan dohot Inata Reinelda Juliani Boru Sagala ruas Nabaru Hotripe alamat di Taman Royal Tolu Duplonom
energina sada opat tolu. Napaduahon keluargani amatta bahtera silaban dohot inata ignatia astuti buru purba ruas nabaru hot ripe alamat di Pondok Arum Wik Saplalu energina sada opat tolu opat. Napatuluhon keluarga ni amatta Ebenezer Francisco Simajuntak dohot inata Desi Lesterina Boru Simarmata ruas nabaru hot ripe alamat di komplek JIAC Blok J Wik Onom energina sada opat tolu lima. Napawaluhon pamasumasuon perbagason titing parjulu naeng majalo pasu-pasu perbagason ma Indo Herbert Hutasuit anak niamata Hisar Hutasuit nahinan dohot inatai Flora Boru Manalu nahinan ruas ni HKBP Hutajulu dohot Oroanna Feni Irianti Boru Silitonga Boru niamata Tony Silitonga nahinan dohot inatai Evalisa Boru Giting ruas ni HKBP Tangerang Kota Wik 15. Pamasuk-masuan di Patupa di hari Selasa tanggal 10 Mei di HKBP Hutajulu, Resort Hutajulu, Distrik Saplonom Hubang habis saran. Na pasiahon tupak tudana pensiun. Disosohon tusude ruas ni huria asa pasahaton tupak laho mangurupi modal dana pensiun HKBP marhite napa pungot tupak marhite sian wik situa wik nabe jala boy manian tupaki di pasahat tu kantor pusat di Bonani bulan Mei napa 10 piket bulanan di bulan Mei 2021 ima Padita Budianto Silitonga STH MSc songonima titing mingguta sadarion moladong akan nahurang takas di panuratonon dohot di pajahon bodo di patakas tu parhalado di Utabe manang tu sekretariat ni gerejata di tiki jam kantor sai di pasu-pasu tu hatama pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas patupahon akaulaun di huria bain sangap di guarni tu hatta Horas. Manomo jamita maredehitan non sebukwede nomor 670 ayat sada do seterusnya lasta pasama pilihan sada A do sada B lasongonima dihamu amanami inanami namar minggu di bagas tabe bui mata pasahat peliata melalui nomor na tertera di layar. Suaranya jauh-jauh Tomos masuk dangmi Tungtorong marbidu sila holomi Tomos masuk dangmi Tomos marita lauli Bandungoi namodomi Tomos marita lauli
Ai tarhis itu di roham tongos masondang di badi tahun hangoluari tongos masondang di tongos marita nauli mandungoy namodomi tongos marita nauli mandungoy namodomi. Isodo kami ali Tuhan akan hinokokmu. Lau majalo baritam nauli nagabe hanguluan ni todi nami. Atong makuling mahuali di bata. Ainung ngaradi kami manangihon dohot mangulahotca. Di bagasan Yesus Kristus saya tangihon ma tangyang nami. Amin. Horas madihita saluhutna. Barita nauli dihita di Minggu Jubilate, imana tersurat di sada Yohanes dulu, mamuka maisian ayat 10 sia, sahak rodi ayat 24. Songonon ma didok disi, tak kasma tapai hutihut. Disima boto ota pabua, sian hasitongan hita, jalata papos rohatta di juluna. Molo di sol-soli rohatta hita, ubal gadu di batasian rohatta, jala di boto saluhutna. Hamua kahaholongan, molo so di sol-soli rohatta hita, marhiras ni rohado hita maradupon di bata. Jadi manang aha peta pangidu, jalota do sian ibana, ala taraduti patikna, jadi taula lomoni rohana. Odo patikna, naik porsea hita digoar ni anakna Yesus Kristus. Huhut masih haholongan, songon naung tinonahon na itu hita. Siraduti patikna, idu namian di bagasan ibana, jala di bata di bagasan ibana, jala sianod do taboto, naumian ibana di bagasan hita, sian toddi nanilehon nai tu hita. Ima sahat ni barita nauli di bagasan obbason. Minggu Jubilate do sadarion, ima nama juhon tu hita, marulupulup tu di batama sadok tanoon. Buasa ikon marulupulup, buasa ikon dohot hita marlas ni roha, di jauh-jauh ni Jubilate, alanu nga di palua hita sian nasa, dosa dohot hamaguan. Totu marulupulup mahita alani. Hamu kamang dohot hamu na kay nanami nuaik tabiring majolo. Ima sada naposo ni debata na marguar si Yohanes, nasay toktong mempergumulkan tentang kasih di bagasan uluna. Jala di jauhonod dan non di bagasan holongido hita boy marulupulup tu di bata. Alas ada halak permahan ni bana, jala naposo ni di bata, lam dihilalay bana do, lam tungalina do, lam tudauna do holong ni rohai. Jadi molo didok halak batak, lam tuhijang na do naposoi, lam tungalina do holong ni rohai. Diberengi bana do di parnguluan ni akka natoropi, di parnguluan ni akka ruas ni huria na ujui, nung ngalam ngali holong ni rohai. Nung ngalam daw siyan holong ni rohai nang akka jolma. Jala nang sesama Kristepe nunga mulai terpengaruh dengan ajaran-ajaran ni akka guru-guru palsu di hati hai. Jala nunga gudang akka halak nasian namargoar halak Kristen terpengaruh tu poda-poda ni akka guru-guru palsu pada saat itu. Alanido hamuna kamang dohot hamuna kainanami di bagasan obbason lam diajari do
asa manang rope akka ajaran dohot akka panugunugun ni guru-guru palsui ikon lam tugudo haporsiaon ni halak si huton Kristus termasuk kita. Molorope akka panugunugun akka ajaran-ajaran ni akka guru-guru palsu, tetapi orang Kristen, orang yang beriman harus semakin kokoh di dalam Tuhan. Dia ketiki perpudion lumubi di situasi kita di zaman koronaon, tentu bangkit orang-orang yang mengatakan bahwa ia portibion nalau salpu namaon. Nalubi sa taon dang marna salpu si corona. Gabi guhehedo akka ajaran ni guru-guru palsu mengatakan supaya kita menjauh dari iman. Sian hapor siaota. Asalam dauhita sian akka na ita hapor siai ima Yesus Kristus. Di buanido torop halak. Alanido di bagasan obason di guarido surat panugunuguod do suraton ima panugunuguon tu holong ni roha. Ala memang di hati-hai di zaman ini akan aporsiai talpedo tu akka ragam ni hamaolon. Ala ni akka tantangan. Jadi termasuk do songon nama sanang di tengah-tengah ta. Ala ni akka pergumulan na sidai, ala ni akka tantangan na sidai, ala ni gudang ni akka parsorion na masa diahap na sida, merdomu tu haporsiaon di hata ni di bata, di sido na sida hatopro si boli silaw manuluk haporsiaon ni. So kung hita di bagasan partikyanon, ala ni torot ni akka halak na bergumul dohot mga lului ngulu si ganupari, ala ni parsorion na masaon, dohot ala ni akka sorimago na ro manosak ngulut. Di sido kesempatan ni si bolisi buih hita medabu tudalan nasoho bar tulomo ni rohani debata. Ido hamuna kamang dohot hamuna kainanami songon bukti ni haporsiaon na sida di bagasan obason lumubi sian akka pihak-pihak naso majalo na hinaporsiaan ni halak Kristen. Macay gudang matutuak ka persoalan-persoalan na binulus na sida. Hamu kamang dohot hamuna kay nanami. Dipatugui manuaeng haporsiauta. Didok unang ragu. Makaporsiay Jesusi. Dang namadok molo porsiya hita tu Jesus gabi daw makaparukilo daw. Molo porsiya hita tu Jesus gabi da nga dong biak kasih tao no da rodo. Dilabuk tado sosodo. Tetapi kita tetap diajak supaya kita kuat di dalam iman. Dang da sororodoi alay diajari. Idu halubiatta halak Kristen. Idu hasurungatta. Nakperok katantangani tetapi kita bersekutu di dalam iman. Halani do amang do tamu nak kay nanami didok di bagasan obason mulu anak hasitongan hita. Ikon porsia di Jesusi. Ima tadana pabua na anak hasitongan hita. Sia dia taboto anak hasitongak kita. Ala taraduti hatani debata. Sia dia taboto na anak hasitongan hita. Ala taraduti nang uhum ni debata. Patik ni debata. Jadi halak namar hasitongan ima na mangaraduti hata ni debata. Dohot na mangaraduti uhum ni debata. Jadi dakta dang lipe ibana siya ni. Menurut perintah Tuhan, mangaraduti patik ni debata, mangaraduti hata ni debata. Imalau pa poson rohani halak Kristen, unang lilu, jala unang maheu, binanya kana masaon hamuna, unang lilu. Unang lilu, nakpe dipelidak-lidak, digoncang iman kita, tetapi kita tetap kokoh di dalam iman. Nakpe dipelidak-lidak, akka pangajari, akka guru-guru palsu, alay toktong di bagasan haporsiaon na tugu. Nakpe songon namar parbue si patapo dan akka guru-guru palsu. Banyak yang mengikuti mereka, alay anggo akka naporsia namar hasitongani toktong do ibana hot di haporsiaon na dangul ibana mabiar. Tetap ibana kokoh di hadapan ni debata. Alanya hado ubayan buy na sida dipelidak-lidak. Kenapa mu gampang?
Muasa murah halak di pelidak-lidak akan masa di Portibion. Dohot alanya kasih tahunan na masa di Portibion. Alanya ubain masa nasongoni. Amo kamang dohot hamu na kainan nami memang alanunga cenderung Portibion untuk terus membentuk manusia untuk bertambah egois. Nunga say diajarhon Portibion ha egoisonis. Asa toktong holam manarihon diri na sa diri. Asa hola pikiran na sa diri dohot akan asing. Alanido nunga hola na mementingkan diri sendiri. Bagari mengurusi diri na pesipatan nga maoljol mau ni konadong niya manolong asa taba untuk mementingkan diri sendirion. Alanido di bagasan obason hamuna ka amang dohot hamuna kainang holongi tak saibe HP holan jemita honoton. Tak saibe. Holongi dak saibe holan hata honoton. Alay konadong tindakan diulahon. Dak kolan slogan. Adong dislogankan. Manang hiras poster. Nasa jut dilengketkan dia ke tembok-tembok. Dibayar disi stop narkoba. Ina rupani. Kahalat na marholong ni roha may mulo didok. Stop narkoba. Stop kekerasan narupani, miras no nebana, damai dan keadilan yes. Kaslogan alay dang diulahon. Holan poster doi, holan bentuk slogan doi di palokoton, dibayar di dinding dia ke tembok-tembok asa songon na hibet. Tetapi dia tidak melakukan itu. Lapatan na holani dakolan hata alay ikut diulahon ada tindakan dakolan ni dok amang asini rohai hasi rohate dinasida alay da nga dok pabayanan hacik nai pakilalana alay holak kata naneng dohonon na di tonga-tonga ni perminggut na di bagasan obason tatiop gomos hapor siaon ni moloduk tatiop hapor siaon ulah honon nido dohot holong ni roha nang tu akan humaliak pe di tonga-tonga ta di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni ruas ni huriata ta ulah hodui mau lihat mah nang di tonga-tonga ni HKBP Tangerang Kotaon sai marparbui ma akka ulaon holong ni roha berupa sosial ido na naing dohonon na di bagasan obason. Asa di bagasan obason naing dohonon na di tonga-tonga tatatiuk gomos hapor siaoni asa margugu hita jumonok tuadopan ni dibata. Sa margugu hita di bagasan holong ni roha ni dibata gabilam dauma nang akka ulaon hahulumon sian tonga-tonga ta. Imana naing ajar honon ni ulaon mangaraduti hasit tongan. Sungod dia mahalak na sumabiar mangulahon holong ni roha ala porsia ibana di Jesus tuhatay. Adong dohalak na mabiar mangulahon holong ni roha, mangulahon hasitongan, barong dohal sutunak pola doho tau mangulahon ni di belakang mau, dak pola tarida au. Kudang do nasongon ni hamuak kadongan. Alay halak na mangulahon hasitongan ni di bagasan pos ni roha, ima akahalak nok takas botul-botul mian Jesus di bagasan ngoluna, tu dia peodang mabiaron. Apapun yang terjadi, dia tidak pernah takut. Adong ilustrasi songonon. Ado isada keluarga, adong kembar. Dua anak koni sada keluargai aka duli-duli. Siakangani macam burju luar biasa. Mengurupi natorasna, apapun pekerjaannya, semuanya di dalam nama Yesus dia lakukan. Jadi tuk takas ribana sada halak na porsea na burju melakukan apa yang sesuai dengan kehendak Allah dohot dijuluni natorasna nang ditonga-tonga ni natorope. Anak siang dia ni bandalnya minta ampun luar biasa, mencuri, memukuli orang, merampok. Sudah banyak orang yang korban alani pangalahona. Lam magudang ibana hajahaton na lam magudang. Tang lam moro. Nah, lam magudang ibana sampai membunuh pun. Ya jari natoras na doi, dia jari.
Danga dokia na toras naso mamemehon natama tuyanakon. Gak ada orang tua nama memehon nasohea nasohasea tunatorasna. Diajari deh ditogu-togu deh ditogu-togu. Tetapi kenapa dari kembar ada begitu berbeda pangalaho buasa terjadi nasongoni. Ima alani aka pengaruh na di luar. Dia mau terpengaruh. Di sadetik dia tertangkap dan dipenjara. Dan dia dipenjara badang binoto manang nasa dia liling. Alani pangalahui. Satu saat abang Nairodo berkunjung. Lau mamereng ibana. Mengunjung yang gina. Si badali si takangi. Dung makatahatain na sida lam diarahkan abang Nai asa tuha hamubaon. Dung liling na sida na makatahatai. Dung yadong masada komitmen. Janji di siang giani madok saya akan bertobat. Merubah namau. Semuanya akan saya tinggalkan. Hacitdo na dipenjarai. Hacitdo na dihurungani. Alanunga sudah tiki laho. Mula ma aka pengunjung. Dungi. Digatihon siabanganima bajuna tu siang giani. Dipakai siabanganima baju yang gina baju penjarai. Dungi baju ni abang Naima dipakai siang giani. Mula ma anggina itu huta. Jala dirasahoni bana ba. Dan dia sudah ada perjanjian untuk bertobat. Siabangani masuk ma. Mengganti ibana tu penjara. Kamu kamang dohot kamu nak kainanami. Orang yang sudah terbiasa baik. Dan menyesuaikan diri kepada semua orang baik. Dia tetap baik kepada semua orang. Sehingga orang penjara pun heran. Aina sodun waing alai rupana sa rupa hidu. Apakah itu dia atau tidak? Buasa berubah total pangalahona. Ai di penjara ipi saya juik do. Nakiningan itu anon. Hapi ya odang be. Dia sudah menjadi teladan. Sudah menjadi contoh di dalam penjara. Dan ngadok pangalahona na soture. Malah dia dianggap sebagai guru di tengah-tengah mereka yang ada di penjara. Rela berkorban asal ma tu hanguluan. Rela berkorban asal ma tu haluaon. Ulu ibana dihurungan. Ala no ngadong di peo ibana janji sian angginai bertobat. Kembali ke jalan yang benar. Tuhan ta Yesus lu bisa ngoni. Di dok Tuhan ta Yesus. Di rumah rido di ilau mangulahon holongi. Di rumah rido dirina disolukon rupani hatoban. Gabe suman tu jolma do ibana. Jala rumang jolma dapot di ibana. Dosa gabe dosa do ibana. Naso tumadda dosa. Asa mangulu kita. Ima holong ni rohani di bata. Ima holong ni rohani Kristus. Laho makokopita. Di rumari disolukon rupa ni hatoban. Hamu kamang. Dotamu na napung dison. Molo holong na sitongi. Tetap doi sitong. Itu badidok. Molo holong na sitongi. Holong na somar pabuati. Diguari ma holong maranak sesada do. Holong nasi tongi. Lambat tetapi pasti. Molo holong akka. Namar pabuati. Maranak 10 pitu. Merburu 10 onom. Artinya cepat berkembang. Ima akka hajahaton. Dohot holong namar pabuat. Dia maholong namar pabuat. Torok do halak. Naulu mangulahon holong barpabuat. Jala tabudu ulah hunot toni. Dia may isarana dong na tapu-tapu burju. Tapu-tapu burju. Tetapi ada maunya. So na tapu burju. Ro tu hutanami. Ipalean akasileanon. Daido tu hutanami palean akasileanon. Ilean adong mana mga lesalimuton do dia segala macam. Topuete, ilia sohiata biridon, sohia binoto di pangaratuan manak songod dia ngolunion. Tetapi dia tiba-tiba datang ke kampung dan memberikan apa maunya. Habe naneng masa do, aka
pilkada dohot akana asingi. Dung dipabagi honon, dungi wama muse. Ala talui bana, ala dang monang ibana di akka na pinabuat nanak na pinasahat nanak kiningani. Ipangido dong semulak salimuti, ima holong merpebuat. Ya, memulunong dilian dia dilema. Hape na dilian na nakin holong merpebuat. Duk talui bana dipangido muse mulak ma. So kaya dongan paulak titiki hina. Ngasanga dilehan alai di jalong se. Ima holong merpebuat. Ido hatanya detai. Nomor 200 si adi dok. Saya merpebuat akadongan di holong ni rohanai. HP yang gosodapotan bolong do persauran nai. Atong tabain baju susi toktong ale-ale tai. Ima holong merpebuat. Ido benda di bagasan obaso diajari do hita bagaimana supaya kasih itu benar-benar dang holong na merpebuat. Dapat dua hodido ibana musia diturpuki. Dihaposi na porsiaido tangyang na jala dialusi de batado. Mulo martangyang halak. Ulo duduk salpu tangyang nai dido ibana songon. Ay ditanggi di bataro no ay tangyakin na. Songon narago ibana di tangyang na. Jadi mulo songon narago do pehita di tangyak ta. Berarti dak tikos do peha porsiota. Alay mulo tadok. Porsia duaw. Kapan itu diberikan? Memang. Dang boy hatop. Dak songon na mabalik ko tangan hasil ni tangyang daong. Boy do 10 tahun. Kemudian. Amak 10 tahun na salpu mahutang yak konon. Sonarima hasilna. Boy do memang cepat. Songon na mabalik ko tangan amang nabuderi do pehutang yak konon. Hapi manuguton itor terida. Songon na lulus siya nujir rupani. Nabuderi hutang yak kodo asa lulus saunian. Hapi itor terida pagi-pagi sudah ada hasil di internet. Omato. Jadi lapatan na ikonadong do pos ni roha di tangyangi. Dihaposi na porsiay do tangyang na dialusi di bata. Ay halak na maroha na yes. Tak saya tidak dati mangulahon na salah. Pos ni rohana do dinasa na pinatikon ni di bata. Pos do rohani na porsiay di panugunugu ni di bata. Songon pos ni rohani danak tu naturasna. Jadi mulu masa keramaian 17 Agustus rupani. Roma kadadanak sian huta-huta di buan natoras na maun adong madeba na dituhuk-tuhukon lau mamereng akka hari buroni. Jadi pos dorohani anak kon naon ikut ditiuk ma bapak nai selama sotung mulu meluan non itor lau de itor sotarida be dungi terbegema di sana non adok tangis danak babuan nama do di mik di halu-halu ma adok tangis alani do mas cegomos do danahi maniupi asa unang melua sian natorasna. Ima pos ni rohani danak. Lubi songoni ma pos ni rohani na porsiai dia dupan ni debata. Lubi songoni. Molo takas ditiup tangan ni jala ditiup tu hatai di bagasan nguluna. Dang babiari manak tu dia pe. Manak tu dia disuruh dang babiari. Songo kami akka hamba-hamba Tuhan rupanya akka perbarita nauli. Akka tenaga na full timer na dikirim manang natu dia mon manang natu mentawai manang natu dia dikirim mon tetap dia kokoh ala dang babiari bana ala ise ala dibatasi parmahan jalan na menjaga ibana tang babiar dia tetap kokoh ala say margogo do ibana ala ni hagugon na siya tuhatay ima akka perbarita na uli ala ni hamuna kamang do tamunay nang Tuhat tayo toktong na mga raduti doho na manarihon nasa narikot di akka na sinurunay. Napatan na ubalga do holong na lao mga judo mga raduti hita di akka hahurangat ta. Ubalga. Ayaw juga ri saya bilang-bilang hahurangat ta dia do pan di batat dohonot tama amang ay jolma na sotakas di bagasan haporsiaw do piaw hape. Alay di bagasan obason diajari do hita asa toktong marhaposan tu di bata. Amo kamang dohot hamu nak kainanami
Tuhat tai mengurupi hita, mengalihon nasa narikot, dingulutta, dang asa dipasu-pasu. Alay ala nang dipasu-pasu do hita. Ala nang dipalua do hita. Ala ni ido ikotok-tok tatiok gomos ibana. Babuan nang diselamatkan, diberkati kita di setiap perjalanan hidup kita. Hamunak kamang dohot hamunak kay nanami. Ise manang mangulahon persuruan ni Tuhan ni dohot sitong. Ima akahalak na porsia di Jesus. Jala halak na porsia dang jadi murah-murah tergoda ni portibion. Kahalak na porsia. Jadi mulak kahalak na murah-murah dope tergoda. Dohot akka hamba iklan. Dohot akka nasigi murah-murah ibana tergoda. Tang natakas dope porsia. Mulu dibereng di san iklan itu hatok nang di bana dohot akka nasi. Daong. Sadok tai tapangido ma panugun-ugun ni Tuhat tai dinguluta. Terakhir ditupuki mangaraduti persuruan ni Tuhani. Na porsia tu Yesus jalan na masih haholongan songon na pinatikon ni Yesus. Paingoton hita asa masih haholongan hita sama hita. Asa masih haholongan hita songon dia mahalak na makaholongi Kristus songon ima hita ganup masih haholongan di sudia kapanggulmiton ni nguluta. Halak na makaholongi Kristus laus radutan ni ido patik na dohot uhumna. Halak na makaholongi Kristus ima na makaholongi saudarana na torasna. Dang didoktua ka saudarana kana marhaman dang apalahami beniahanin. Daw dak songoni ido hamidui anggikudui akaodo damang dohot dainang aka namangulahon lomoni rohani di bata. Hamo kamang doh tamu nak kay nami minggu ta sadarion ima minggu jubilate majuhon huriana na porsea jala masih haholongan makalatson dohot mangulupulupun dengan bahasa ni Jehovah nauk tajalo ganupari. Jubilate ima dakkolak kata alay do pabainan bertindak melakukan sesuatu yang terbaik kepada semua orang. Jubilate ima akahalak na merlas ni roha dak songon halak na ginoaran hatana mempultak gabiri HP pabainan na suada dak songoni alay tudos do tu padohan ni Jesus na madok hapor siaoni pe songonido anggo suadok pangulaon na naong mate do hadirion na jadi merpangulaon do halak na porsea dohot na masih haholongani. Asa marjubilate mulutarida pabahenan dengan pinaborhat ni haporsiaon na mangulu tu debata. Halak na marjubilate mulu mangulu dope panggora ni rohana. Hati yang terdalam. Ay hola dihalak batak gua dong na songoni. Latsu mangulu panggora ni rohana. Latsu makuling mudarna dihalak batak gua dongi. Ima keakrapan dohot hatawuta lau mangulahon holongi. Ido nanaing dohonon na di bagasan obason hamu kamang dohot hamu nakainang. Atong masih haholongan mahita sama hita. Nakpe akka naso samarga dohot akka naso sahuta. Alay di bagasan huriyai di pasada dohita gabe masih haholongan. Ima hata perpudi. Sianau tu hamu kamang dohot hamu nak kainang ala hari Minggu songko tikting nak kiningani pabor hatom ma pensiun jadi nggak termasuk Bibil Pro nok pensiun au nuaing nomor jamita di son pabor haton ma pensiun jala adong ma namanggati ima ka Bibil Pro na lebih junior na lebih cerah akka pamikirion na alay angguau borhak ma tuna pensiun mau lihat macet gudang di habur jomu ruas ni huria HKBP Tangerang Kota di paradi autuson majalo habur jomu asa pabor hatom muau di bagasan habur jon dohot las ni roha selama 4 tahun au mangula di son dangadong nahurang pabahenan ni HKBP Tangerang Kota tuau.
Sudido akka ama doho ina doho ruas na poso bulung sekolah minggu semuanya. Disinilah aku mendapat kebaikan daripada gereja. Odo pehea na walami haburjun nisada huria nama cai apit tuau. Alanya kamang doho tamu na kainang do di sudido ngaku perhaladu. Ati behadak terbaik kita pajupang di hari minggu. Jala onma terakhir. Ngamar hata pertinggalan nau di minggu subuh, minggu pagi, minggu sore. Oma terakhir minggu siang. Jadi hupasahat tuhamu na kamang haburjon monai di pasu-pasu tuhat tamai. Atik tungado ngakana hurang. Pabaenan niba tuhamu. Dia kapakatayo, dia kapersoran. Atik beha hurang holong ni roha niba dia kapelayanat tuhamu kamang doh tamu na kainang. Basay unang may ngot tamu Akan na ulima ingot tamu ate. Nunga 40 tahun na melayani di HKBP. Jala di bagasan akhir-akhir naon. Hualami ma natonggi jaloko marhite-hite HKBP Tangerang Kota. Walaupun pada pertama 42 tahun banyak suka dan duka alayanggo di Tangerang Kota. Holan lasni rohado suka dakya adong duka holan ulup-ulup do merjubilate do hita di bagasan perdalanan ningulutta. Ala ni mula doaum se tupon apa sugit. Romahamu madapot tonau. Tutarutung doau. Ala gudang do disi aka wisata tempat kita wirwisata. Romahamu dapat tuk kamu telepuk kamu au di dia. Singgahamu di bagas di bale-bale ki asa dohot tamu marlas ni roha disi. Dohonok kumatu hamuna kamang dohot hamuna kainang. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Di air sudah, dek rangat, manang di dia pe. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita bertemu lagi. Mungkin rodo satu dua rodo inganat tahun. Alanya ai saya tok ni ingot akka haburjoni. Ai ida dina busur, jora-jora dina male. Ala saya busur doa usianon jala marlas ni roha di bagasan ulup-ulup. Ya tentu buyau muse atau patop ro mengaligi hamu kamang dohot hamuna akaina. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Mula do ngaka hahurangaki, mula do ngaka nasalah di pabainaku, di pakatayoku, baunang ma. Ingot tamu yunang masih pekamu di bagasan rohamuna. Alai persaurat taima, holong ni roha di bagasan Kristus, ima ingot-ingot tamu. Tuhat tama madongani, jala mamasu-masu hita saluhutna. Amin, martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan husabahu kami tujulum naong manariason holongmu na balgay di tonga-tonga nami. Dilehon hodo di hami Tuhan semangat dohot gugu. Dilehon hodo di tonga-tonga ni ruas ni huriam HKBP Tangerang Kotaon. Las ni roha dohot ulup-ulup. Nakpigudang akaparuk kilon nasida. Alay daktading nasida Tuhan dihatam. Nakpigudang akka tantangan nasida. Alay toktong pos rohana di panarihonmu. Papir tod dini ruas ni huriam HKBP Tangerang Kotaon. Di sodohami Tuhan akan beribadah di gereja on. Atik tungadong akan beribadah nuaing dijabu mengikuti ibadah on. Pasu-pasu masaluhut nasida. Palas rohani sudi ruas ni huriam. Dumubi naik tinggal honon namima huriamon. Dia katiki-tiki na jonok. Alay pos dorohan ami Tuhan. Hodo mangaramoti, hodo mamasu-masu hami. Jala hodo na mangalehon parsaoran na tugu di bagasan holong nasian hoi. Pasu-pasu masudia kadadana na mekmet. Rudi sudia ke perguru melua. Akka remaja na poso bulung. Lehon Tuhan nasanarikoti. Akan sedang belajar. Akan okarejo. Patuduhon las ni rohana sidabi. Akan nasokarejo Tuhan. Saya patuduhon di nasida akaulaon. Asa dohot nasida marulup-ulup, merjubilate dia dopanmu. So ni manangaka perhaladum, pasu-pasu nasida Tuhan. Lau mangulahon akaulaon hobar tulomoni roha manang di dia pe nasida ganupari, pasu-pasu papir tod di nasida. Aliamang nabasa. Di bagasan upason hutang yakon hami maka namar sahid di tonga-tonga ni huriamon. Karena pihak di podoman na di rumah sakit amanami Reinhard si Hobbing, Wismart Manurung, Jene Sitorus,
Hermawati Nababan, Andreas Nathanael Simajutak, Sereg Glory si Hobbing, Romauli Boris Tumorang, Madong Samosir, Amak si Tua Jonar Libong, Hendrik Simajutak, John Krisman si Tumorang, Rico Pajaitan si Tua Padehulman, si Regar, Pitauli Tabba, Reniati Silaban, Reli, Ilderia Manado, Clarissa, Sinaga, Pirda na 70, Vincent Pajaitan, Sardo na 70, Sylvia Esther Siregar, sudihu pasahat tami, asa homa na madjama na sida, homa maddaoni, homa mangubati na sida ganun bersada-sada. Atik tungadok Tuhan, nasotar surat di so nakaruas ni huriam dope, say homa na maddaoni, ala huboto kami horo paddaoni bulun, pangubati na sumurong. Haliamang nabasa, toktong mahutang yakon kami huriamon, asa pasu-pasun, doho dia ka rencana dia ka panitia pembangunan lau membangun aka bagas ni naposomi sai patulus mai Tuhan marhiti-hiti aka pengurus dohot aka panitia nape gohi nasida marhiti-hiti tordin papir tordin nasida pargugui mangulahon lomoni roham halia mang nabasa tuho mahu pasahat kami nang perminggon nami sadarion asa ho nama masu-masu kami juluani kami Tuhan lau mulak sian bagaso di bagasan dame dohot las ni roha, paju pengrap dohot keluarga nami, dausian nasa parmaran. Mangasahon kuar ni anakmu Yesus Kristus, martangyang hami tu adupanmu, sai tangihon matangyang nami. Amin. Tajakon mahatani debata, marhiti-hiti edde, nomor 727 ayat memukasian ayat sada tapasahat ma piliat tanapa duahon songoni madohot akka dongatta dongan nami na dijabu dohot madasida pasahaton pilihan tu huriai marede mahita. Sumunod Tuhan Yesus, audah nama militamu. Asalamu nama parbuwe, jalanian parbuwe munai. Upadiri asalau mar parbuwe, jalanian parbuwe munai. Kita nami nilini Tuhata, ingon mahatani Tuhani. Parbuehon manasana dengan, nahom batu patik ni Tuhani. Natar jodoh hitapai baru diri, bagasan Kristus Tuhan tai tasosoli manasa dosata tapauba marohata tapelehon manasa dirita ban pelean namangolu nabadia nalo mohon ni debata sumunoni Tuhata taradoti panjauwoni paturehon akan abadia asata marhapor seaoni Jalamonan isude baru kilona mangasahon Kristus Tuhatai udibona pemar binotoan tumalona manisiai lamdoras peaka parsaoran lamsoana nama molati nang petiki Tuhan namu bauba
Saina hodo hatani Tuhani, pargogoi maruas di huria, dohot rakyat mi bangsota, asa tau mangjalo pasu-pasu, nang hatope parhusoran, di sudena patikian, lampor sea hita tu debata. Amin. Tatangya kon mapiliata tudu pani dibata. Ali dibata manami na di banua gijang horo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa uli bahasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hucus di julung. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tordin. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondiro di pamataku, osado dogoki rodi salut Alia manami na di banua gijang say pinurbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon song na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dusa nami. Songon panesa nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami. Unak kami tu gihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama hita. Disodakon Tuhan di batama buhina tuhita jalasi marohana midahita. Didopakon Tuhan di batama buhina tuhita jala di pasaurhon madamena tutod ditabi. Amin. Amin. Selamat hari Minggu madi hita saluhutna, namar Minggu di garejaon dohot na di jabupe tuhat tama madongan hita. Horas.